Lamsugo hai do hai am Korbu Press Club President. Kapani takut bukuro nuro nukana ani yang JCB ayang digino tini ni wakak bayi ayang saga kasawi pai tongka engke tini ni bagi samung asuk zorano kaisa sawana abaki abaki hai mangpliti sarana kisah sai tongna yang pununa ni bagai yang terus pai sini. Tini sa zorani update of tino tini bai salnai regise o kami am seni lokorong ni chai to mumbai jeng kholaika tabu phano sung order zora phano kami manyako obte hai samung jole mani bai kha khlayo tei lokha salba sung zora tei nanga na khai अब बिसिं बिसिं no diari rok je naimani diari rok je khnamani hai klaino samani hai klaino जों teruk je samani thairoko bo जों ahino narai tei tongo ge tini bage asu jora nang situng khna ta mo update awani update hailo hai am Korbu Press Club President be hailo hai asu ni gabang borong no angan bagi chai tongnai Oke, kita Korbu Press Club dulu logari tangdi, mengarut pan, joto, hasil kita buklo, jadi kita sarung pan, tapi berkah bangma baiknya. Ini orang ini takut biru menit terperni mang, ini kujawi coba. Asal nak, ini bagi jodoh nak kembali.